Edisaun segundu. Ohin loron ba dala rua ami halo ami-nia estájiu iha edifísiu agraria munisípiu Covalima nian. Ohin ba loron segundu. Ita-boot naran? João Gusmão. Ita-boot? Firman. Agostinho Siqueira. Ita-boot? Agostinho Freitas. No ida hakotuk ne'ebá ne'e? Firman. Oh, ne'e kan Firman. Agora ami la'o tama ona ba fatin estájiu nian. Akompaña nafatin ami-nia video vlog ne'e. Depois atu bele hatudu ba imi atividade saida-saida mak ami hakarak halo iha. Agora ami hamutuk hela ho señór Pedro, atu esplika buat balu ba ami. Se karik ita bá iha ne'ebá maka ita haree katak ne'e la iha tanaman, la iha tanda-tanda ruma ne'ebá, automatikamente kansela. Tanba ne'e, iha lei númeru 13, 2000